gráða frá Háskóla Íslands hefur sýnt sig að vera svona lykill að framtíð mjög margra Íslendinga. Afdrifin nemenda eftir hafa lokið hérna prófi að þá sjáum við að það eru mjög fjölbreytt störf sem nemendur sinna. Við sjáum í sjálfum sér nemendur okkar út allt í íslenska samfélag og ekki bara á Íslandi, heldur raun að vera út allan heim.